Tiimu y'omupiira eya Mbarara City FC yaaraire etebeekaniise kugarukamu kuzaana omu mpaka za liigi y'eihanga eza Uganda Premier League erikutandika eizooba rya nyenkyakare. Mbarara erikutendekwa Wasswa Bbosa owarugire Gaddafi naagira ngu abazaani be bari omu kwetebeekanisiza sizoni ensya. Twakatraininga omwezi muramba kakyanga nzija mu Mbarara n'abavubuka baffe. Tweteeseteese bulungi okulaba nga tutandika sizoni bulungi okulaba nga tutandika sizoni mu maka gaffe n'obuwanguzi ssebo. Bbosa yaagira ngu ekigyendererwa kye n'okureebeka ngu tiimu egi yaahendera kurungi sizoni etashazirweho. Mission yaffe esooka yakumalira mu bifo ebirungi kubeera mu top six mu league okulaba sizoni esooka. Then ekinaddirira kijja kuddako mu sizoni eddako naye nga twetaaga kusooka kusitabolinga kulaba nga tusigala mu liigi esizoni eno. Oihireho okurugwaho abazaani b'amaani nka Jude Ssemugabi na Solomon Okwaringa, Bbosa ayongiiremu abandi bazaani abarimu Innocent Wafula owarugire KCC, Richard Wandyaka orugire Bul FC, Joseph Akandwanaho orugire Express FC, Pius Kagwa orugire UPDF, Eunice Sibira, Bakary Magumba na Joel Baruwano abarugire omuri Gaddafi hamwe na Mangi Hussein orugire omu KCC. Kyo kyonka kuza omu big league tukahika nitugaruka nikimanyisa ngu we are prepared kandi niinyenda kukuraganisa ngu twetebeekaniise ekikumara okukompitinga omu season egi. Eky'okubanza ni recruitments ezi tukozire. Wareeba nka recruitments ezi tukozire eky'okubanza nitubaasa kutandikira ahari coach. He is a winning coach, competent coach ninga shi ni coach omuhanguzi niyo enshonga ahabw'enki twamureetsire kugira ngu ahikiirize ebigyendererwa bya club season egi. Ekyakabiri n'abazaani, ku twarugire omu big league tukasigaza abazaani 13 bonka so we had to recruit abazaani b'okurenga omuri 15 kuhitsya squad ei twine aha egi eshaaha. Omupiira gwa NEC ekisooka tubawa respect ba coaches abari eri ne team yenyini tugiwa respect n'abasambi abarungi tusobodde okwongeramu abasambi n'ekikuru kya byonna olunaku olwo tuli mu maka waffe ewaka n'abasinze otegeka omupiira obulungi yajja okufuna obuwanguzi. Kuba tiimu eyemereire gye abasambi abu twine boona n'ababaire nibaruga omu liigi kandi boona nibagumanya na kooki tiimu terikubaasa kugarukayo. Mbarara City ogu n'omurundi gwayo gwa kabiri erikuzaana omu mpaka za liigi y'eihanga kandi ogwabandize gukabaho omu sizoni y'enkumi ibiri 17, 2018 beitu ekaija kusharwaho omu mwaka gw'enkumi ibiri 22, 2023 ahu eherize sizoni ehweire omu mpaka za Big League.